Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Mo pou avansé pa pa pa, lantman, mésyé, man rékonsian. San vréman lès moin konvoité, san mèm osi lès moin tanté. Mo pou avansé pa pa pa, sak ti bagèt ki mo brilé. Pou mo régré, pi pou mo progré. Mé donn moin le tan, donn pous moin dan néan. Moin mo fine tonbé, mé vit mo pou lévé. É dibout lo mo dé li pié, é pran simin droi divan. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Oui, parce que, bah, Piment TV a remplacé Kanal Austral depuis ces derniers jours et maintenant on est sur Piment TV. Et sur Piment TV, on est aussi dans l'émission Plaisir Créole, puisque de toute façon, il n'y a que le logo qui a changé. Toutes les émissions qui étaient avant sur Kanal Austral restent sur Piment TV. Allez, voilà, ça c'est dit. Maintenant, on est ici à l'île Maurice. Il y a un beau soleil aujourd'hui qui m'éclaire bien. Et à l'île Maurice, on va faire la cuisine aujourd'hui. On va aller faire la cuisine dans le sud de l'île Maurice. Et on va aller faire des courses dans un instant et ensuite on va aller cuisiner quelque chose que les Réunionnais aiment bien, en tout cas les Réunionnais d'un certain âge, puisque on va aller cuisiner des poissons séchés, mais pas tout à fait des poissons, un petit peu comme des lézards séchés, des lézards qui viennent de Bombay. D'ailleurs, on appelle ça bonbli. Oui, des bonblis, ça vit dans le Gange, et donc les Mauriciens affolent de ce poisson séché-là. Et les vieux aussi de La Réunion aiment bien ce poisson-là. Nous, on va aller faire les courses, on va essayer d'en chercher, et ensuite, on va aller les cuisiner chez Mimi. Oui, chez Mimi, parce que Mimi aussi, vous connaissez, il y a 4 ou 5 ans, on a fait le briani chez Mimi, et aujourd'hui, on va manger d'autres choses, on va manger la peau banane. Ouais, on va manger les bonbriques et puis après, on va manger aussi des anguilles qu'on est allé pêcher hier. Oui, des anguilles qu'on est allé pêcher hier. Alors, on y va tout de suite et on se retrouve sur la route. Et après, chez Mimi, et après, on va aller faire les courses et après, on revient cuisiner là-bas même chez Mimi dans sa maison. Allez, tout de suite. Bann so, pou moin sorsié dan le tan. Moin mo pa konn priyé, linivèr néna so zoli. Y a quelqu'un ? Ah, é tout sak ki fine sèm divan, tanpèt zot va rékolté. Kisann-la kontan to progré, kisann-la kontan to avansé. Moin mèm san ram mo pou ramé, mèm san lésèl mo pran boul bien loin. Bien, bien loin. On va faire les courses ? Oui, on va faire les courses, on va au marché. On va au marché, hein ? On va aller prendre bonbli. Bonbli. Bonbli, et des bananes. Des bananes, voilà. Bonbli. Et après, un petit peu de tout. Un petit peu de tout, un petit peu de tout, hein. Bon, ben, je te laisse conduire alors. Ouais. Hein, tiens les clés. Super, merci. Voilà, c'est toi qui conduis aujourd'hui. Ouais. Mais bon, alors, ok, allez. Donn moin le tan, pous moin dan néan. Oh, on va aller chemin Grenier. On va chemin Grenier. Et là-bas, il y a un marché ? Ah, il y a un marché, un supermarché. Ouais, un supermarché. Ouais. Ah, d'accord. Donc, on peut avoir aussi des bonblis dans le supermarché ? Des bonblis, des poissons salés. Ah ouais. Tout plein de trucs. Tout truc alors, dans un marché, alors. Dans un marché, ouais. Un supermarché, hein ? D'accord, alors. Moin, mo pa konn priyé, linivèr néna so zoué. Mé tout sak i fine sèm divan, tanpèt zot va rékolté. Ça, c'est la farine, hein ? Tu as tout noté, alors, sur ton téléphone ? C'est la liste. Ça, c'est les bonmli ? Ça, c'est les bonmli. Bonmli ? Ouais, les bonmli. Voilà. C'est ça qu'on va cuisiner. Ah ouais. Ah ouais. Bon, ben, d'accord. Paraît que ça sent mauvais. Ouais, mais tout truc qui sent mauvais, quand on a fini de préparer, c'est bon. Ah bon ? Ouais, c'est meilleur. C'est meilleur. Ah, ah. Bon, ben, on va prendre ça alors, hein. Ben voilà. Tu as des chiens ici, toi ? Ouais, des chiens, des gardiens. Ah, c'est gardien, ça, alors ? Ce sont des gardiens. Ah bon, alors ? Et on n'a pas dit, mais c'est pas toi qui vas faire la cuisine. Ouais. Hein ? C'est ma femme qui va faire la cuisine. Ta femme, c'est Mimi qui va faire la cuisine. Ouais. Hein ? Ouais. Toi, tu vas faire les courses. Moi, je fais les courses. Ouais, ouais. Et après, il paraît que toi, là, tu prends la cuillère, tu mets dans la marmite, tu dis que c'est toi qui as fait. Ouais, mais je dois goûter. Ah, tu dois goûter ? Ouais. Ah bon, parce que quand tu as goûté, c'est toi qui as fait. Ah, évidemment. On va dire comme ça. Ouais. On va dire comme ça, alors. Bon, on va aller voir Mimi, alors, hein ? On y va. Ok. Mimi, bonjour. Bonjour. Vous allez bien ? Ça va. Ça va, alors ? Ça va. Hein ? T'as mis ton, comment on appelle ça ici ? Tablier. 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 Oui. Hein, le tablier, c'est seulement pour le bas, il y a pas pour le haut, non ? Non, moi, je mets pas. On met pas, alors ? On met pas le haut, moi. Ah bon, alors. Alors, on a Mimi aujourd'hui, puis on a Momo aussi. Oui. Oui. Mimi et Momo. Et puis Yola. Voilà, deux sœurs jumelles ? Non, pas jumelles. Non, pas jumelles. Pas jumelles. Alors après, il y a ? Et moi, c'est Yola. Yola. Oui. Ma tante Yola. Oui. Hein, et après, on a qui ça là-bas ? Et Clifford. Clifford, tu es dans le noir parce que tu as contre-jour. Ah, oui. Voilà, Clifford. Ah ouais. Hein, et toi aussi, tu fais la cuisine ? Ah ben oui. Ah bon ? Oui. D'accord, alors. Et tu fais quoi comme cuisine, toi ? Moi, je fais un peu de tout. Un petit peu de tout ? Oui. Et puis, à Maurice, tu fais quoi ? Indienne, chinois, créole. Ah, d'accord. Alors, Momo aussi fait la cuisine ? Oui, tout. Tout le temps ? Le biryani, le poulet rôti, tout ça. Ah bon ? Poulet rôti aussi, hein ? Et Mimi, on te connaît bien, Mimi, parce que si on va sur canalaustral.tv ou piment.tv, on regarde la cuisine de Mimi, hein, tu as 140 000 vues d'un biryani que tu as fait ici même avec nous il y a 4 ans au moins. 4 ans ? Il y a 4 ans au moins, hein ? 4 ans. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Alors aujourd'hui, tu vas nous faire quoi, alors ? Aujourd'hui, mo prépar la po de banane. La peau banane ? La po de banane. Ah bon ? Masala ladan, apré mo pou mèt bonmli. Oui, bonmli ? Bonmli. Bonmli dans... La po de banane, masala. Dans la peau de banane, on met bonmli. Oui. Bonmli, c'est ce qu'on est allé acheter avec Jean Ferry. Hein, Jean Ferry ? Oui. Hein, on est allé acheter les bonmli, là. Ouais, on était parti faire des courses. Voilà, au chemin Grenier. Chemin Grenier, on a pu prendre des trucs pour la cuisine, pour les madames. Voilà, et c'est les madames qui ont fait la cuisine, alors, hein. Oui. Il y a les massalés, il y a tout ce qu'il faut ici, hein. Oui, il y a tout ça. Voilà. Et voilà, le massalé. Et voilà. Moi, je vais faire farata. Farata ? Oui, monsieur va faire cari poisson et brinjèl masala. Manzé le masala ? Oui. Ah bon, alors ? Et il paraît que c'est toi qui vas faire les anguilles qu'on a pêchées, là. Ah, bien sûr. Hein ? Bien sûr. Parce qu'on a pêché des anguilles dernièrement. Ouais, hein ? Lé parti à la pêche. Voilà, donc c'est toi qui as fait les anguilles. Ouais, ouais. Hein, il paraît que Jean Ferry, lui, à chaque fois quand il met la cuillère dans la marmite, il dit après c'est lui qui a fait, même si c'est toi qui as fait. Hein, le fait juste de mettre la cuillère dans la marmite, il dit c'est lui qui a fait. L'habitude, j'ai l'habitude. Tu as l'habitude ? J'ai l'habitude. Hein ? D'accord. Ah, en fait, on t'appelle Mimi, mais normalement, tu t'appelles pas Mimi, tu t'appelles Jasri. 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 Oui. Mais comme j'arrive pas à dire Jasri, je dis Mimi. Mais tu peux appeler Anna, maintenant elle est baptisée. Ah oui, maintenant tu es baptisée. Oui, Anna, c'est plus court. Ah, d'accord. Et Momo, toi, on t'appelle Momo, mais tu t'appelles pas Momo ? Non, non, Vanessa. Vanessa, alors, mais pourquoi on t'appelle Momo ? C'est mon nom gâté de petit, ça. Ah, d'accord, alors. Et ma tante, oui. Ah, aussi, y a pas un petit nom ? Ah ben, moi, il y a d'autres qui m'appelaient Yo-Yo. Yo-Yo. Oui. Bon, non, on a Yo-Yo, on a Momo, puis on a Mimi. Eh bon, ok. Jean Ferry, c'est bon ? C'est bon. Bon, ben, on attaque la cuisine alors. Ouais, ouais. Mais bon, allez, on commence la cuisine alors. Hein ? Et là, ça, c'est les peaux de banane, hein ? Oui. Alors, hein, Mimi, comment tu as fait les peaux de banane ? Comment tu as fait les peaux de banane ? Koup, montrer. De couper ? Oui, koup, montre-moi. Hein ? Ah, ouais. Jean Ferry, c'est toi qui as dit ça. A dit qu'ici, généralement, là, on mange les bananes et puis on jette la peau. Ouais. Et ici, on fait le contraire. On fait le contraire, on mange la peau, on jette les bananes. On mange la peau et on jette les bananes. Ouais. Hein ? D'accord, alors. Ça, on mange tout. On mange en dedans, on mange la pelure aussi. Ah bon ? Ah ouais. Ah, et là, comment tu fais ? Je fais comme ça. Non, non, on enlève la petite peau qui est dessus, là. C'est plus facile. Ouais, c'est plus facile. Ah, ouais. Facile, ah ouais. Hein ? Des enfants dans la case. Et là, après, bien enlever tout. Oui. Après, on fait comme ça, là. Et là, tu coupes juste la peau. La peau. Comme ça. Et c'est ça que tu vas manger, hein ? Voilà. Et ce que Jean Ferry dit, c'est pas vrai. Donc, tu vas pas jeter après les bananes. Les bananes, tu vas faire des fritures avec ça après plus tard. Des fritures, des vindaye. On peut râper aussi, on peut râper avec, Fé vindaye aussi ? Oui, vindaye banane, banane râpée. Ah, d'accord, alors, ok. Et ça, c'est un plat que tu as inventé ou bien les gens, ils font ça ici ? É Madras, à l'île Maurice, non, ça. Madras ? Oui. C'est quoi Madras ? C'est les Tamouls, les Tamouls. Ah, les Tamouls, alors. Les Tamouls. Les Tamouls mangent ça ici, alors. Oui, ils mangent ça ici. Ah, d'accord, alors. Ça s'appelle un grand manger de Madras. C'est un grand manger Madras. Oui. Lé bon, la. Hein ? Voilà. Et donc là, la banane, quand c'est fini comme ça, là, tu ramasses, hein ? Tu ramasses. Et ça, cette peau qui est là, ça, c'est pas bon parce que ça, on jette, hein ? Ça, on mange pas. Voilà. Hein ? Donc, voilà. Hein ? Donc là, tu as fini aussi beaucoup, là, comme ça. Ça prend du temps seulement à nettoyer ça ? Oui, ça prend du temps. Hein, Momo, c'est toi qui as nettoyé ça ? Oui, ça prend du temps. Depuis ce matin ? Oui. Ah, d'accord, alors, ok. À La Réunion, y a pas ça, y a pas bonbli. Voilà. Donc ça, c'est bonbli. Ça ressemble. Ça ressemble à des caméléons. Caméléon. Hein ? Un caméléon, tu sais, un caméléon. Hein, des lézards. Hein ? Et en plus, là, heureusement, les gens qui nous regardent, là, hein, ils sentent pas l'odeur parce que ça sent mauvais. Ça sent bon. Ah, ça sent bon. Non, non, mais mets pas ça devant la figure, ça sent pas bon, ça, hein ? Voilà. Sent fort, mais c'est bon pour manger. Ah bon ? Oui. Mais ça, bonbli, là, hein, il paraît que ça vit dans le Gange. Oui, oui, oui. Ça vit dans le Gange, hein ? Oui. Et dans le Gange, je te vois pas beaucoup parce que tu es dans, là, si tu viens comme ça, c'est bon. Et ça vit dans le Gange ? Dans les Ganges, oui. Ah bon ? À côté de l'Inde. Ah, à côté de Bombay aussi. Bombay, ouais. C'est pour ça qu'on l'appelle bonbli. Bonbli, ouais. Bonbli, hein ? Ouais. B-O-M-L-Y. Ah oui. C'est ça. C'est ça, ouais. Hein ? Et c'est quoi, c'est un lézard ou c'est un poisson ? C'est un poisson. C'est un poisson. C'est un poisson. Pourquoi il ressemble à un lézard ? Non, parce qu'il a coupé la tête, il a tiré tous les sens. Il paraît que la tête, c'est comme le caméléon, hein ? Oui, oui, la tête, c'est pas trop joli, joli pour voir, mais Ah bon ? c'est pour ça qu'on retire la tête. Voilà. Il y a pas de tête. Il y a pas de tête. Non, non. Non, non, ils ont enlevé la tête parce que si les gens ils voient la tête, ils mangent plus après, hein. Voilà, hein. Et donc ça, tu vas faire quoi avec ça ? Il faut nettoyer. Oui. Ah ouais. J'ai déjà nettoyé. Tu as déjà nettoyé ? Déjà fait bouillir. Ah bon ? Il faut faire bouillir. Il faut faire bouillir comme ça dans de l'eau, ouais. Au milieu, il faut retirer, oui, les arêtes. Et quand tu as mis ta main comme ça là-dedans, là, il faut laver ta main pendant 2 jours après, non ? Ah, j'en fais rien, bien ma main. Ah bon ? Ouais, ouais. Puis tu le mets dans la figure. Non. Ah bon, donc là, tu as fait bouillir seulement ? Oui. Et puis tu vas enlever les petits arêtes alors ? Oui. Les peaux de banane, tu coupes comme des haricots, comme ça ? Oui, comme ça. Ah ouais. Comme ça. Qu'est-ce que tu veux, Doudou ? Voilà. Madame Mia, Doudou, on vient là, hein ? Oui, comme ça. En petite baguette. En petite baguette, comme ça. Ah, mais c'est une cuisine qui prend beaucoup de temps, ça, alors, hein ? Oui. Oui. Ah oui. Pour manger, c'est bon quand même. Ah oui. La peau banane. Oui. Ah ouais. Clifford. Oui. Hein, alors toi, tu es dans l'église ici, toi ? Oui, je suis occupé un petit peu l'église de Saint-Jacques, à Souillac, ouais. À Souillac, alors, hein. Et tu fais quoi dans l'église là-bas ? Et je fais un petit peu volontaire. Ah bon ? Ouais, un petit peu de tout, avec les prêtres, tout ça. Ah bon, d'accord, ça fait longtemps ? Ah oui. Hein. À peu près 15 ans. 15 ans à peu près, alors ? Ouais. D'accord, là. Et tous les dimanches ? Et tous les jours, tous les jours, je suis dans l'église. Tous les jours, tu es dans l'église là-bas, alors ? Ouais, tous les jours, ouais. Ah, tous les jours, tu dois donner un coup de main au curé, alors ? Au curé, ouais. Ah, d'accord. Et tu trouves le temps après de cuisiner un petit peu, ou bien c'est madame qui cuisine ? Non, c'est madame qui fait la cuisine. Ah, c'est madame qui cuisine. Mais madame aussi est dans l'église, alors, parce que je vous vois dans l'église quand je suis allé à la messe tout le temps. Oui. À chaque fois que je viens par ici, je vais à la messe, vous êtes à l'église. Oui. Donc, ils font partie de la chorale. Oui, la chorale, hein, et puis après, dans la chorale, il fait des formations, des cours en ménage. Des cours en ménage. Ah, d'accord, ok. Et après, des formations aussi pour les catéchumènes. Catéchumènes, ouais, ouais. Ah, d'accord, alors, ok. Et coupe en ménage, c'est plus mon truc à faire, c'est coupe en ménage. Ah bon, d'accord. Des gens qui vont se marier ? Se marier, ouais. Ah, d'accord. Donc, tu leur apprends quoi quand ils vont se marier comme ça ? On apprend comment on va vivre dans la famille, et comment ça, dans le couple, comment ça va vivre. Dans le couple aussi. Ouais, ouais. Hein ? Ouais. D'accord, alors, hein ? On donne un petit renseignement avec les prêtres qui nous ont donné ça pour faire. Ouais, ouais. Ouais, hein ? C'est bien, bon. Ah ouais, ouais. Mais le prêtre, il a jamais vécu en couple, comment il peut connaître ? Non, ben, le prêtre, c'est plus malin. Ah, le prêtre est plus malin, alors ? Ah bon ? Ouais. Hein ? Oui, j'ai appris ça avec Père Védère. Ah bon ? Père Védère, ouais. Hein, c'est lui qui nous a donné ça. Ouais, ouais. Hein. Et actuellement, il y a un grand débat sur l'Église catholique, là, hein, oui, et sur justement les prêtres qui se marient pas, hein. Oui. Hein, il y a beaucoup qui ont dit qu'il faut mieux que les prêtres se marient et tout ça, hein. Et ici, la position de l'Église, c'est quoi là-dessus ? Hein ? Non, on n'est pas encore arrivé à cette, à ce stade-là, ici, hein. Ouais, ouais, ouais. Ici, on parle pas encore de ce sujet-là, ici, alors, hein. Non, non. Par contre, en Europe et tout ça, on parle beaucoup, beaucoup et de plus en plus, hein. Mais tout le temps, les VC, c'est des laïcs. Des laïcs. Des laïcs pour, même s'ils sont mariés, parce qu'il n'y en a pas des prêtres. Ouais, ouais. Les prêtres, c'est diminué ici, à Maurice. Ah, diminué les prêtres, alors. Hein ? Tous les prêtres sont vieux, mais il n'y a pas des jeunes qui voulaient rentrer prêtres. Il n'y a pas de jeunes qui veulent rentrer prêtres ? Non, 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 non. Hein, c'est pas un peu à cause du célibat du prêtre aussi qui fait ça ? C'est quoi, c'est ça, ouais. Hein, c'est pour ça qu'il y a ce grand débat-là aussi, alors. Ouais, ouais. Hein ? Mais toute religion doit changer, hein. Ouais. Peut-être que ça changera un jour aussi, hein. Mais il faut du temps. Ouais, voilà. Hein, il faut trouver un pape qui veut bien faire changer. Changer, ouais. Hein, voilà, alors. Et sinon, si au niveau de l'église, ça marche bien, bien mieux. Ah, ça marche bien, hein. Il y a beaucoup de monde à l'église. Ah oui, oui. Ah, d'accord, alors. Bon, ben, on va continuer la cuisine, alors, hein. Ah ouais, ah ouais. Ah ouais. Jean-Ferry, t'as fini tes anguilles, nettoyer tes anguilles ? Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, eh, en attendant, là, hein, moi, je vais montrer un petit coup aux téléspectateurs qui nous regardent, là, comment on a pêché les anguilles. Comment toi, tu as pêché les anguilles, c'est bon ? Ouais, c'est bon, c'est bon. Ouais. D'accord, alors bon, on montre quelques images, après on revient tout de suite. D'accord, d'accord. Lé bon, alors, ok. Sa mor la ? Ouais. Ah la, i pran la. Ah ouais. Ah ouais. Le poisson rentre à la maison. Hop là. Qu'est-ce que je t'avais dit encore ? Je pense que je vais attraper, hein. Ah ouais, zoli, hein ? Ah. En plus, il est gris. Ouais. Donc, c'est ça, les anguilles gris, alors. Ah, ah. Eh ben, eh, il est costaud, hein ? Ou va la bat li. Ah, bat li. Bat li, bat li, atrapé. Gingn dibwa, fé gingn dibwa la. Ah, il doit faire au moins 300 grammes à peu près. Ouais, environ 300 grammes. Environ 300 grammes à peu près, hein. Voilà. Ah. Esteban, hein ? Alors, Jean-Ferry, c'est bon, alors on a déjà pêché le poisson, là, alors les anguilles, alors. Ouais. Hein, et on allait pêcher ça quand la rivière était en boue. Était en boue. Ah ouais, et c'est comme ça en boue, comme ça on pêche mieux les anguilles, alors. Mieux. Hein, d'accord. Mieux quand c'était en boue. Bon, on en a attrapé que deux. Ah, mais c'est peut-être moi, ça, j'avais pas la chance aujourd'hui. Hein ? Non. Hein. On est parti un peu trop tard. Un peu trop tard. Ouais. Ouais, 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 ouais. C'est pour ça. Ouais, ouais. Et puis il y avait le patron avec nous. Ouais, le patron. T'as vu, le patron, il a pêché le gros, hein. Le gros, hein. Ah, ouais, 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 j'ai vu. Bon, les anguilles sont là, on va les cuisiner tout à l'heure. Et tu vas les faire comment, là, tout à l'heure, les anguilles ? Et je pense que je vais en vindaye. Vindaye des anguilles. Comme un ashar, comme ça. Ah bon, c'est bon, ça ? Ouais, c'est bon. Ah bon, ben d'accord, alors. Hein, ben dans un instant, on va te suivre, hein. D'accord. Au revoir, hein. Tu vois, vu, moi, quand j'arrive ici, j'ai l'accent mauricien, tu vois. Ouais. Moi aussi, je vais te suivre, hein. Ouais. T'as vu ça, hein ? Anou alé, alor. Anou alé, alor. Anou alé. Minou. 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 Ah, c'est fini là, le peau banane alors ? Presque. Ah ouais. Presque. Mais la peau banane, quand ça reste longtemps, ça devient un petit peu noir aussi, non ? Ah oui. Hein ? Mais c'est pas grave, ça. Oui. C'est pas grave. On fait passer dans un peu l'eau bouillante. Ah, dans l'eau bouillante après, alors. Après, dans l'eau bouillante. Mimi, là, tu es en train de nettoyer les bombliques. Bombli. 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 Hein, j'arrive jamais à dire bomblique, bombli. C'est mon papa qui disait ça avant quand il venait ici à Maurice, ça. Il dit, « Je vais manger bomblique. » Donc c'est bombli alors, hein ? Oui. C'est parce que ça pousse, on trouve ça là-bas du côté de Bombay. En Inde. En Inde, hein. D'accord. Mais là, il n'y a plus beaucoup d'odeur, là, depuis que tu as fait bouillir comme ça, hein. L'odeur est partie un petit peu, hein. Ouais, c'est pour ça que je fais cuire. Ah, d'accord. On enlève les odeurs. Voilà, la peau banane est finie, hein ? Ouais, fini. Ouais, la peau banane. Oui. Hein. Et c'est Carino qui chantait ça. Oh, la peau banane. Aïe, oh, la peau banane. Non, la peau cabri. Non, la peau cabri. Oh, la peau cabri. Ah, d'accord. C'est la peau cabri, c'est pas la peau banane. Oui, la peau cabri, pas peau banane. Ah, ben, aujourd'hui, c'est pas la peau cabri, alors. Aujourd'hui, c'est la peau banane. Non, c'est la peau banane. Hein ? Oh, la peau banane. Aïe, oh, la peau banane. Je sais pas quoi, là. Donc, faut attendre Denis venir. Je vais attendre Denis. Attends, Denis. Denis Fricot va venir tout à l'heure. Bon, on va lui demander de chanter ça, alors, hein ? D'accord. D'accord. Mais là, tu vas passer dans l'eau bouillante, là, après, alors. Oui. Oui. Hein ? Son nom est en anglais, j'arrive pas. Clifford. Clifford, Clifford. Ben oui, Clifford est avec moi, après Jean Ferry aussi. Et puis il y a le patron aussi qui est là, hein, capitaine. Hein, celui qui a pêché les anguilles, hein, c'est ça, hein. Donc on va manger les anguilles que tu as pêchées là, hein. Et Jean Ferry, on a un grand plateau ici avec beaucoup de choses dedans, hein. Et puis on a quelque chose qu'on trouve pas beaucoup chez nous à La Réunion, c'est les aubergines de cette forme-là, parce que chez nous, les aubergines sont rondes, là. On a ici. Il y a aussi ? Les aubergines qui sont rondes, on fait des gâteaux. Des gâteaux ? Gâteaux d'aubergine ? L'huile. Gâteau de l'huile. Gâteau de l'huile, hein. Et avec tout ça, là, il y a les aubergines, il y a le kotomili. Alors, le kotomili, là, hein, vous avez vu comment le kotomili est bien, est propre, il est fraîche, hein. En fait, le kotomili, il est pas aussi fraîche que ça parce qu'il a plus d'une semaine. Mais Jean Ferry, ici, il a une astuce pour que ça reste fraîche comme ça. Comment tu fais ? Tu mets dans un morceau de journal. Un morceau de journal ? Voilà. Et puis tu mets dans le réfrigérateur. Et ça reste une semaine comme ça ? 2 semaines. C'est vrai ? 2 semaines même ? Aussi, comme ça. Et c'est valable pour le thym aussi, parce que le thym aussi, là, il est bien vert, là, hein, mais tu vois, ce que tu fais, tu mets dans le papier journal, et après, tu mets... Après, ça reste comme ça. Ah, c'est bien. Donc là, il y a kotomili, mais ici, vous appelez ça kotomili ? Kotomili, ouais. Kotomili. Kotomili. Hein, Madagascar, on appelle ça coton mil. Et chez nous, on appelle ça coriandre ou kotomili. Hein ? Du thym, kotomili, le brinzèl. Ah, on dit brinzèl alors ? Brinzèl, ouais. On dit pas aubergine ? Non. Brinzèl. Brinzèl ici, hein, alors, hein. Ensuite, des tomates, gingembre, de l'ail. Et ça, c'est piment bien, lalo ? Piment, piment. Ah ouais. Ça, c'est gros piment, alors, hein. Et lalo, c'est la saison aussi de lalo, là ? Ouais, ouais. Hein, on peut trouver de lalo, là, actuellement, alors ? Ouais. Ah, d'accord, alors. Hein, et ça, c'est des oignons. Alors, les oignons, ici, ils viennent de quel endroit ? Tu n'as pas vu au marché ? Si, on a vu au marché, mais on n'a pas vu de lalo. On a vu des gros piments, on n'a pas vu de lalo. Hein ? Donc, ça, c'est pour faire quoi ? Pour faire la préparation, on va faire l'anguille et poisson, ouais, poisson massalé. Poisson massalé, alors ? On va mettre le brinzèl dedan. D'accord, et les anguilles, tu vas faire, tu m'as dit, vindaye. Vindaye. Donc, avec ça aussi, des légumes comme ça aussi, alors. Ouais, ouais. Et bonmli, pas besoin de légumes pour les bonmli ? Bonmli, on fait mariner un petit peu. On fait mariner un petit peu. Avec l'ail, oui, un peu de sel, oui, et poivre. Ah, d'accord, alors. Mais bon. Bon, ben, on va commencer alors, hein ? Je te laisse préparer, c'est toi qui vas préparer les légumes ? Ouais. Ah bon ? Eh, ça, c'est la première fois, ça, parce que généralement, toi, tu es chauffeur de camion, toi, ici, non ? Ouais, mais non, souvent, des fois, je fais la cuisine aussi. Souvent, des fois, tu fais la cuisine ? Ah bon, parce que je croyais que c'était Mimi qui faisait la cuisine tout le temps ici. Non, parce que moi, j'adore manger. Ah bon ? Ouais, tu peux pas trop manger chez la femme. Ah bon ? Ouais. Ah bon, alors. Quand elle est pas là. Quand elle est pas là, c'est toi qui cuisines. On va manger. D'accord, alors, ok. Oh, li lé bien méshan. Et il paraît que les aubergines comme ça, en long, le goût est meilleur que celui qui est ronde. Hein ? Le goût est meilleur. Ah, tu coupes gros comme ça, alors ? Oui, pour faire cari, on coupe comme ça. Pour faire cari, on fait un gros comme ça, alors. Ah, d'accord, hein. Ah ouais. Ça, c'est le bonmli, hein, oui, que tu as déjà fait bouillir, puis tu as enlevé les arêtes dedans, hein. Oui. Et là, tu vas mettre un petit, tu as mis un petit peu de l'ail écrasé dedans ? Oui, oui. Ah bon ? Ça coupe un petit peu de sel. Ouais. Le vert fort, là. Ah, un peu de sel aussi. Un peu de sel. Voilà. Un petit peu du poivre. Un peu de poivre. Poivre. Ouais. Voilà. Et là, tu mélanges tout ça. Ça, c'est pour faire frire ça après, hein ? Oui. Là, tu vas faire frire bien, bien, bien croquant. Hein ? Bien croquant. Bien croquant. D'accord. Kan la po banane, fo pou parèy, la, moin vid ladan. Ah bon, la peau banane aussi, tu vas faire frire après ? Non, non. Non. Après, tu vas mettre la peau banane dedans. Oui. Voilà. Mimi, ta vieille caray depuis des années là, c'est encore là ? Je suis venu ici il y a 4 ans, elle était là, et elle est encore là ? Ça, c'est ta caray que ta maman t'a donné là, ça ? Non, ma belle-mère qui m'a donné ça. Hein ? Ta mémé ? Belle-mère. Belle-mère t'a donné ça, alors ? Maman Jean Ferry. Ah, d'accord. Dan le vié karay, néna de bon kari. Dan le vié karay ? Ouais. Bon kari, ah oui. Bon kari. Ah, là, tu peux revenir ça bien, bien dans l'huile comme ça. Oui. Eh, quelle huile tu utilises ici ? C'est ça ? C'est ça. Pourquoi il y a un petit cœur sur l'huile ? C'est bon pour le cœur. C'est bon pour le cœur. Je lui ai dit pourquoi il y a un petit cœur sur la bouteille d'huile, il me dit c'est bon pour le cœur. Eh, l'huile, généralement, c'est pas trop bon, ça, non ? Oui. Parce que, tu vois, c'est clarifié, c'est pour ça, on met ça, c'est marqué cholestérol free. Ah. Ça veut dire, il y a pas de cholestérol dedans. Il y a pas de cholestérol là-dedans, alors ? Ouais, ouais. Ah bon ? Il y a pas de cholestérol. Mais c'est pas très, très vrai, parce que dans toute l'huile, il y a un peu de cholestérol, non ? Ouais, ouais. Mais il faut modération, hein. Avec modération, alors. Ouais. D'accord, alors. Ouais. Hein, là, Mimi, là, quand tu fais frire comme ça, il y a un peu d'odeur qui sort, là. Mais c'est ça qu'on marine un petit peu. Ah, ouais, ouais. Là, tu vois, il y a pas de mauvaise odeur. Là, quand on fait frire, il y a un petit peu d'odeur seulement, hein ? Non, pas trop. Pas trop. Pour toi, mais pour nous, il y a beaucoup d'odeur. Donc, c'est toi qui prépares tous les épices, alors, hein ? Pendant que les femmes cuisinent, toi, tu prépares les épices. Ouais, mé la min a la pat, comme on dit. Hein ? Mé la min a la pat. Tu mets la main à la pâte ? Ouais. Ah. Eh, les tomates, ils sont petites ici, alors, hein ? Ouais, c'est des tomates de champ ? C'est pas la saison. C'est pas la saison des tomates, là, alors ? Qu'est-ce que tu vas faire, là ? Je casse les feuilles, cari poulet. Ça, tu appelles ça cari poulet ? Cari poulet. Ah, d'accord. Tu peux appeler feuille cari aussi. Feuille cari aussi. Chez nous, on appelle ça kaloupilé. Ah, c'est cari poulet. Cari poulet, alors, hein ? Oui. Ah ouais. Et là, tu mets ça dans le quoi, dans quoi, là ? Poisson et cari bonmli. Ah, cari bonmli aussi. Et peau de banane. Ça met dans un petit peu de tout ça, alors. Il y a des fleurs aussi, hein ? Oui. Hein ? Et tu as déjà vu les petites graines rouges ? Oui. Quand ça donne des graines rouges ? Non, il y a pas. Il y a plus. Hein ? Mais là, ils sont en fleurs, là, alors, hein ? Ah ouais. Ok. C'est ça ? Oui, c'est bien la peau de banane. Ah, d'accord. Il y a pas de sel, il y a rien, il y a que de... Oui, j'ai mis un peu de sel. Un peu de sel ? Oui. Seulement un peu de sel ? Oui. Eh, tu as bien fait griller ça, hein, fait frit alors, hein ? Oui. Ça, c'est l'ail et gingembre, alors, hein ? L'ail et gingembre pour les caris peau de banane. Cari peau de banane. Oui. Ça, c'est quoi ça, là ? Masala. Masala ? Masala. Ah bon ? Vous dites masalé, ici, nous, on dit masala. Masala ici, alors. Masala, kari poulé. À La Réunion, c'est masalé. Oui. Kari poulé. Allez, à La Réunion, vous dites comment, kari poulé ? Non, on dit kaloupilé à La Réunion. Kaloupilé. Et ici, ici, nous dit kari poulé. Kari poulé ? Oui. Pourquoi ? Parce qu'on met dans kari poulé ? Oui, on met dans tous les caris. Ah, d'accord. Oui. C'est la peau. Donc, mais le masala, il est plus jaune ici, hein ? Le nôtre, il est un petit peu plus foncé. Parce que moi, j'aime bien le safran La Réunion, parce que le safran La Réunion est plus meilleur. Ah bon ? C'est bien jaune. Ah. Oui, c'est des amis là-bas, quand ils viennent à Maurice, ils amènent pour moi. Ah bon, mais ici, il y a du safran aussi ? Oui, il y a du safran, mais c'est pas pareil. C'est pas pareil, alors ? Non, c'est pas pareil, c'est pas trop jaune comme chez vous. Ah, nous, c'est très jaune, hein, c'est du curcuma. Oui, curcuma, j'aime bien. Ah, d'accord. Oui, j'aime bien de chez vous. C'est bon, là ? C'est bouilli, là ? C'est bon, là. C'est bon. Tu vois, quand tu mets un peu de sel dedans, oui, ça retire tous les, qu'il y a un acide comme ci dedans, ah oui, ça retire tout ça. Ah ouais. Ah, on jette rien, hein ? On jette rien. Jusqu'au dernier. Sa pran la pèn, mi sé ke j'ai. C'est bon, là. Ou rins in ti pé, ou rins, ou mèt de lo. Oui. Tu rinces à l'eau froide après ? Mio ! Ouais. Ou sava ousa la ? A boutik. Ben, ou koz kréol ou don ? Tu parles créole ? Oui. Créole de La Réunion ? Mais là, j'ai parlé créole de La Réunion, toi, là. Ah, j'ai dit, eh, Mio, ou sava ousa la ? Hein, j'aurais dû dire, eh, Mio, koté ou parti la ? Hein ? Koté ou parti, toi, la ? À boutique. Et tu vas faire quoi à la boutique ? Acheter les épices. Les épices ? Oui. Les épices pour faire vindaye. Ah, pour faire vindaye. Oui. Parce que c'est une épice pour faire vindaye, alors. Ouais. Hein ? Et la boutique est loin ici ? Non. C'est pas loin, alors ? Non. Donc tu vas dans un instant, après tu reviens tout de suite, alors ? Ouais. Ah, ben, lé bon, alors. Ok, ben, tout à l'heure, alors. Alors. Ok, allez, tout à l'heure. Ouais. Koman ? Moin, mi rajout de lo ladan. Tu peux rajouter de l'eau dans le masala ? Oui. Ah ouais. Et ça, c'est gingembre et l'ail, non ? C'est l'ail, gingembre, oignon et kari poulé. Et kari poulé. Hein ? Et ça s'appelle ça. C'est quoi, ça ? C'est des métis. Hein ? Métis. Métis ? Métis, oui. Ah bon, c'est une épice, alors ? Oui, une épice, ça. Indienne ? Indienne. Ah bon ? Ouais, ça sort de l'Inde, ça. Et ça, c'est pour faire quoi, ça ? Mais ça donne parfum dans le cari. Dans le cari ? Ah, d'accord. Ouais. Bon. Ah, mais pas beaucoup, alors. Non, on met pas beaucoup, ça. C'est chouette, ces feux-là, hein ? Et ça cuit bien, ça, hein ? Oui. Ah bon ? Et un feu comme ça, ça dure combien de temps, Mimi ? Si gaz la pa fini. Hein ? Tan gaz la roulé, i alé mèm. Tant que le gaz, il roule, néna ? Oui. Ah ouais, non, mais quand le feu, il dure combien ? 10 ans, un peu ? Ou 5 ans ? Oui, 10 ans plus. 10 ans plus, des fois ? Oui, plus. Ah bon ? Si tu nettoies bien, tu laves bien. Il faut l'entretien bien. Il faut l'entretien. Oui. Comme la marmite. Ta marmite, comment ça ? La marmite, elle a quel âge, ça ? Je ne sais pas, Jean Ferry a quel âge ? Peut-être 35 ans. 35 ans, la marmite ? Peut-être plus. Ah, néna... Pétèt sété plis avan, parske sé sa momon. Sé pou sa momon, sa. Ouais, ouais. Pétèt plis avan. Ah, dakor. Ouais. Ah, néna bonpé de kari ki la déza été fé ladan, hein ? Oui, bonpé de kari. É toi, tu cuisines tous les jours avec ça ? Tous les jours. Tous les jours ? Oui. Lé bon. Là, tu vas faire revenir les oignons dedans. T'as mis un peu d'huile ? Ou bien c'était l'huile de la dernière, de... Non, luil bonbli la mèm. L'huile bonbli. Oui. Ah, tu fais revenir les kaloupilé avant. Enfin, kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Avec de l'ail et du gingembre. L'ail, gingembre. Voilà. Et ensuite, les oignons. L'ail, gingembre est là. Voilà. Rajout in ti pé de luil. Dé ti grin la, méti. Koman i apèl lé ti grin la ? Méti. Médine ? Méti. Médi. Méti. M E T H I. M E T H I. T H I. Dakor. La, ou mèt zoignon mintnan. Ah, sé in pé konmsa osi pou fé dé vinday. Vinday, sé pa parèy ? Oui, sé in pé parèy. In pé parèy. In pé parèy. Ouais. La, lé zoignon la rousi in ti pé avan. Ouais, ouais. Apré, nou mèt lo masala. D'accord. Là, tu mets le masala. Masala que tu as mélangé avec de l'eau, hein ? Oui. Tu rajoutes un petit peu d'eau, hein ? Voilà. Et ça, c'est la sauce curry ? Ah bon. Je mets un petit peu de purée de tomate. Purée de tomate. Et les purées de tomates ici, c'est en brique alors ? Oui. Tomate en purée. Ah oui. Pa bonpé sa alor ? Pa bonpé. Non. Et là, tu laisses cuire un peu après ? Oui. Et après, quand ça va être cuit, tu vas rajouter les bonbli dedans. Et après, la peau banane. Oui, la peau banane. Ouais. Ah, tu rajoutes tout de suite un peu de peau banane dedans, alors ? Ah, d'accord, ok. Pour l'instant, là, c'est un cari la peau banane. Kari la po banane. Pour l'instant. Après, tu vas rajouter les bonbli dedans. Hein ? On doit mettre un petit peu d'eau. Un petit peu d'eau, là ? Attends, je vais te donner de l'eau. Hein ? Et puis là, tu laisses cuire encore un petit peu. S'il y avait pas l'odeur du bonbli à côté, là, ça sentait bon, hein ? Mais l'odeur du bonbli, là, c'est une odeur qui est, pour nous qui sommes pas habitués, là, hein, presque insupportable des fois, hein, parce que ça sent vraiment pas bon, hein. Mais après, peut-être, il paraît qu'après, quand c'est cuit, il y a plus d'odeur du tout. C'est bon. C'est bon. Ah, ouais, ouais. En plus, Mimi a lavé tout ça avec sa main. Et puis, il m'a dit, il lave pas beaucoup sa main après, hein, parce que son mari, là-bas, Jean Ferry, aime bien quand il a les mains qui sentent comme ça. C'est vrai ? C'est vrai, non. Si, c'est vrai. Là, Jean Ferry me dit c'est vrai, là, hein. Tourne la caméra un petit coup, montre à Jean Ferry. Jean Ferry, c'est vrai ? Oui, c'est vrai, j'adore le petit parfum de bonbli, là. Ah bon ? Ok, alors. Ouais, lès sèk in ti git la. Bon, koup amoin la. Rajoute encore de l'eau. Encore de l'eau. Parce qu'il faut que ça cuise bien alors, hein. Oui. Ton riz est cuit déjà, là, alors ? Oui. Ah ben oui. Et pourquoi ton riz, il est comme le sable de la mer après la pluie ? Le sable sur la mer après la pluie. Hein ? Et quand tu mets de l'eau dans le riz, là, hein, et tu mets comment de l'eau ? Non, moi, je mets l'eau et les riz. Après, je verse le riz dans un passeré. Je fais pas assez sec dans la marmite, moi. On va pas faire les secs dans la marmite. Ah, d'accord, d'accord. Tu fais dans un presse-purée. Un presse-purée, c'est une passoire. Oui. Donc, dès que le riz commence à cuire, tu enlèves l'eau. Oui. Et puis, tu remets dans la marmite. Oui, tu fais en deux fois, alors. Oui. Purée. Ben, ah, tu laves l'eau dans le presse-purée. Oui, on jette l'eau. Après, je mets sec dans le rice. Ah, d'accord. Alors, non, mais comment, quand tu rajoutes de l'eau, comment tu sais ? Quand tu as un part de riz, un part d'eau ? Non, si je prépare les riz, là, je mets les riz dans, comment ? Dedans, là. Dans un bol, comme ça. Dans un bol comme ça. Ouais. Je lave le riz, oui, je mets de l'eau, oui, et puis je laisse cuire. Mais oui, mais la quantité d'eau. Non, je mets pas la quantité, moi je mets rempli. Tu peux mettre n'importe quelle quantité parce qu'on laisse pas sec avec de l'eau. Ah, d'accord. On verse l'eau après. On verse l'eau après. On verse l'eau après. Et après, on remet dans la marmite pour cuire. Et puis on remet dans la marmite. Oui. Donc, c'est ça, on cuit en deux fois alors. D'accord. Ah, d'accord. Donc, on enlève l'amidon. Non, le riz est déjà cuit. Oui, tu sais, parce que on fait sec. On fait sec après. Oui. Pour les diabétiques, tout ça, il faut verser le riz. Ah, il faut enlever l'amidon qui est dans le riz, alors. Oui, il faut verser, oui. D'accord, alors je comprends. Comme anciennement on faisait. Jean-Ferry, t'es en train de nettoyer les anguilles, là, alors ? Mais je viens pas à côté de toi, moi, parce que ton chien, là, il est mauvais, hein. Eh, je reste loin, hein. Eh, on a enlevé la peau sur les anguilles hier quand on est allé pêcher. Voilà. Et là, maintenant, tu les coupes en petits morceaux. Petits morceaux ? Ouais, ouais. Ah ouais. Eh. Reste à côté, je vais faire un zoom. Voilà. Parce que je viens pas à côté de toi, moi, ton chien est trop mauvais, toi. Ah, ok, ok. Et ton chien, là, hein, tu l'as dressé pour surveiller la cour ? Ouais, pour surveiller la cour. Ah bon, parce que des fois, il y a des voleurs ici ? Ouais, des fois, il y a des voleurs. Ah bon ? Ouais. Ça, c'est mon gardien. Ah, d'accord. Et ça, c'est les anguilles que toi, tu as pêchées, toi. Le petit, c'est toi ? Le petit, c'est moi. Le plus gros, c'est le capitaine. Ah ouais. Ok, alors. On va rajouter un peu de sel dedans, là. Parce que ça cuit depuis 15 minutes, là. Oui. Voilà. Et bon, bon, là, tu vas couper quoi, là ? La queue d'oignon. La queue d'oignon ? Oui. Ah bon ? Ti pti, hein, pa tro ti pti. In pé long. C'est ça qu'on appelle la queue d'oignon, alors ? Oui. Ah, la queue d'ail. Non, la queue d'ail, la queue d'ail. La queue d'ail, d'accord. Oui. Ça, c'est l'ail. Oui, ça, c'est l'ail. C'est pas des oignons. Non. Ah, d'accord. Alors, les oignons, c'est plus gros. C'est plus gros. Voilà. Et là, maintenant, comme c'est cuit depuis 20, 25 minutes, là, hein, oui, un bout de temps, là, tu vas rajouter le brocoli que tu as fait frire, hein. Et là, quand c'est comme ça, tu attends encore une cuisson ou bien c'est pas besoin d'attendre longtemps après ? Pa bezoin atann lontan. Pas besoin. Petite minute. Ah ouais. Et on peut faire ça si on n'a pas des bonbli ou bien on n'aime pas les bonbli, avec de la morue, par exemple. Oui, avec la morue aussi. Avec sounouk aussi ? Sounouk, la morue. Ah bon, d'accord. É bonbli pli méyèr. Bonbli pli méyèr. Ah oui, hein, je te crois. Et après, tu rajoutes à l'intérieur le petit l'ail, kotomili. La queue l'ail, kotomili. Non, oui, la queue l'ail. La queue l'ail et kotomili, hein. Oui. Ça, c'est kotomili d'abord. Kotomili d'abord. Et là, la queue l'ail. Je laisse une petite minute. Une petite minute, hein ? Petite minute, c'est bon. D'accord. Poivre aussi avec, alors, hein ? Donc, sel et poivre. Kari poisson, c'est bon ? Brinjèl. C'est bon, là, alors ? Alors, ici, on fait souvent la cuisine comment, tu dis ? En famille. Ah bon ? Ouais. Ah, d'accord. Oui, et souvent, c'est quoi, le dimanche seulement ? C'est là où tu es en cuisine. Hein ? Parce que sinon, c'est Mimi tout le temps en cuisine, hein, Mimi ? Ouais, mais quand tout le monde est là, quand tout le monde est là. Ouais. Et surtout quand il y a la fête, tout ça. Ouais. Et la cuisine en famille. Il y a des fois qu'elle me dit comme ça, j'ai envie de manger un étouffé de chou. Je dis, je coupe, toi tu cuis. Ah bon ? Hein, c'est vrai ça ? Ouais, c'est vrai. Ah bon ? Et après, en plein milieu, tu dis, eh, c'est elle qui continue. Non, quand je fais l'étouffée de chou, hein, et c'est beaucoup plus mieux que quand lui le fait. Ah bon ? D'accord. Ça, elle est d'accord. Là, tu dis ça parce que tu es à la télé. Non. Hein ? On peut demander à Mimi. Ah bon ? Mimi, c'est vrai ? Demander quoi ? Que son étouffé de chou est meilleur que le tien. Oui, oui. Ah bon ? Et il y a que ça, pour le reste, non ? Non, le reste aussi. Le reste aussi ? Le reste aussi. Pas tout, pas tout, pas tout. Pas tout. Hein ? J'ai mes spécialités, elle a son spécialité. Ah ouais. Et là, tu as fait frire tes anguilles et les poissons, hein ? Ah bon ? Ça, c'est pour quoi, ça ? Ça, c'est pour le cari poisson. Cari poisson ? Cari poisson massalé. Ah, cari poisson massalé, hein ? Et tu mets des brinjelles dedans, hein ? On fait frire un petit peu. Ah, d'accord. On fait frire les brinjelles d'abord ? D'abord. On fait frire les poissons aussi ? Ah, oui. Après, on fait la sauce et on met dedans. Et puis, on fait la sauce, on met dedans. Ah, d'accord. Là, tu vas faire la pâte pour les farata. La pâte pour les farata. C'est bon ? Ça, c'est de la farine, ça, alors, hein ? La farine. Là, on met un peu de sel. Ouais. Ah, il a les deux. De l'huile dedans ? On rajoute un peu d'huile. Et de l'eau ? Et puis on rajoute l'eau. D'accord. On rajoute un peu. De l'eau chaude, ça, ou bien c'est de l'eau froide ? L'eau chaude. L'eau chaude, hein ? Oui. D'accord. Et là, après, Mimi, c'est toi qui vas mettre tes mains dedans ? Hein ? Faut mélanger avec la main ? Oui. Mélanger, oui, faut mélanger. Moi, je mélange directement avec la main. Tu vois ? Quoi ? Comme ça. Comme ça ? Ah. Là, c'est bon, là ? C'est bon, là. Tu as rajouté un petit peu d'huile, là, après, j'ai vu, là, non ? Oui. Voilà. Et si vous aimez bien le petit, comment on appelle ça, quand on boit un coup, là ? Le tchitching. Le tchitching ? Ouais. Ah bon ? Ouais. Hein, ici, à chaque fois on fait la cuisine, on boit un coup, non ? On boit un coup. On boit un coup. On boit un coup. Hein ? Voilà, voilà. Sauf toi, tu bois pas d'alcool, toi. Si, je bois, mais là, j'aime pas trop, là. Non, tu aimes pas trop l'alcool, toi. Non, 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 non. Toi, tu es plus limonade. Voilà. Voilà. La bière aussi. De l'eau. Ouais. Hein ? Ouais. Ça, hein ? Et il y a madame qui rigole là-bas. C'est pas vrai ? De temps en temps. De temps en temps, comme ça. Ah bon ? Ah ouais. Pas tous les jours. Non, non, non. Ouais. Puis de toute façon, l'alcool, c'est à boire avec modération, hein. Modération. Voilà, voilà. Hein ? Faut attendre quand c'est le jour de fête et tout ça. Ouais, mais tu sais, il y a un problème seulement ici. Quoi ? Tous les moments, c'est bon pour faire la fête. Et tous les jours, c'est la fête. Ouais, et tous les jours, c'est la fête. On est tout le temps en fête. Kisa i di moun la ? Koman i lé ? Denis ? Sa va ? Denis Frigo. Sa va ? Mé ou lé a Maurice don ? Ah oui, bien sûr. Mi kroiyé ke ou té a La Réunion, hein ? Ou lé an vakans isi, alor ? De retour chez moi en vacances, de temps en temps ici, et de temps en temps, de temps en temps, il faut venir voir maman. Voilà. Hein, voir la famille. Les enfants, les amis. Voilà. Et après, se ressourcer un petit peu aussi. Un petit peu. Et tu écris un petit peu quand tu es ici ? Ah, bien sûr. Ah ouais ? Toujours. Toujours ? Ah, j'arrête jamais. Mais bon, après, tu retournes à La Réunion bientôt. À La Réunion bientôt pour le spectacle. On aura l'occasion de te revoir un peu sur les scènes, là, bientôt ? Bien sûr. Ah, d'accord. Alors, avec une petite surprise. Une petite surprise ? Une petite surprise. Mais c'est bon. Eh, j'ai vu que t'as une guitare, là. Ça veut dire que tout à l'heure, tu vas nous faire un petit truc, là ? Ben, on va essayer de sortir un petit son dessus. Ben, lé bon. Après. Ok, alors. C'est bon. Bon, ben, je te laisse rentrer, alors. Hein ? Ok. Je fais comme si que je suis chez moi. Cool. Hein ? Alors que je suis chez vous. Et toi aussi, t'es pas trop, trop chez toi ici, là, hein ? Non, je suis, moi, je suis, t'es sur ton grand copain, hein ? Mi mauricien, mi réunionnais. Non, mais tu es un peu extraterrestre aussi, toi, non ? Des fois, tu es sur une autre planète, non ? Ok, alors, Jean-Ferry, t'es content de voir ton grand copain ? Eh, hein ? Ça, je l'adore. Ouais. Ouais. Ah, vous tous les deux, quand vous êtes ensemble. On est caleçon, chemise. Comment ? Caleçon et chemise. Caleçon et chemise ? Ouais. Mais c'est toi la chemise, c'est le pantalon. Le pantalon. Ok, alors, bah, tout de suite. Ok. Eh, Mimi, qu'est-ce qui n'était pas prévu ? Pour faire le... Je fais ça pour ma marraine. Ah, d'accord, alors. Banane la, ou mèt bouyi, pou fé banane rapé. Fé banane rapé apré ? Sé konm in koutia. Konm in koutia, non ? In koutia. Ah bon ? Koutia, koutia. D'accord. Donc ça, c'est les bananes que tu as enlevé la peau tout à l'heure, là, hein ? Oui. Et là, tu mets ça à bouillir. Tu sais comme j'aime ma marraine. D'accord. Je sais que tu aimes ta marraine, hein ? Et donc, tu vas faire ça pour elle. Oui, pour elle. Voilà. Hein ? D'accord, alors. Ben, c'est bon, ben, je viens dans un instant, alors. Allez. Hein, il y a Denis qui est arrivé, Denis Fricot. Oui, Denis Fricot. Et il veut nous faire un petit morceau. Allez, d'accord. Peut-être que si on le flatte un petit peu, il va chanter un petit coup pour nous. Oui, peut-être. Tu crois ? Eh, c'est ton parrain, ça ? Oui, c'est mon parrain. Ah, je l'aime beaucoup. Ah, ouais, ouais, ouais. Tu es un grand parrain, hein ? Oui, un grand parrain. Un grand monsieur, hein ? Oui. Ah, d'accord, alors, ben, il faut que c'est toi qui lui dis de faire un morceau, sinon il fait pas, lui, hein ? Oui. Il est timide, lui, tu sais. Ah bon, Denis Fricot est timide ? Oui, ben, à La Réunion, c'est un grand timide. Non, à Maurice, non. À Maurice, non ? À Maurice, il est populaire. Ok, bon, on va le voir, alors. Ah non, je vais le voir. Je fais un morceau pour moi. Un morceau sans toi. Tu connais Sans toi ? Sans toi ? Oui. Sans toit, c'est-à-dire qu'il habite dans une maison où il n'y a pas de toit ? Non. Ah bon ? Le titre, c'est Sans toi. Ah, d'accord, Sans toi, alors. Oui. Ben, ok, alors. Et Denis, tu connais le morceau, toi ? Ben, en fin de compte, c'est une vieille chanson, ça. J'ai fait concours de chant avec, et, ouais, voilà, j'étais finaliste, je crois, pour l'émission. Ah ouais ? Bon, c'était un ancien truc, je sais pas si je connais encore les paroles. On va essayer, hein. Ah, si ta filleule a demandé, hein. On va essayer. Faut refuser, hein. Ouais, il faut essayer de faire plaisir quand même. Bah oui, d'accord, alors. Tout sak i di la, shakinn so bwat néna dan so lé bra. Tout sak i lamour, dan mèm fason, azot i fini san zot la vi. Aki parmi san pa tèlman la mèm, moin tousèl. Ki ti pou tro dir si mo lékèr ti atasé, kan mo ti bizin toi, mé toi ayèr. San toi, moin néna bonpé zafèr. Néna touzour plézir dan mo la vi. Kom toi mo koné, souvan koman to azir, pas apré to dézir. Néna ti parèy koman moin. Néna bonpé ankor ki préfèr suisidé. An fine aksèpté pou viv san toi kan to nalé. Zot ti tro maléré, zot ti fé dan mo la vi. Bon, j'ai oublié un petit peu les paroles. J'ai oublié un petit peu les paroles. Ça fait tellement longtemps, en fait. Ça fait tellement, tellement, tellement longtemps. Qu'est-ce que tu dis à ton parrain, là ? Je sabote sa chanson. Comment ? Je suis en train de saboter sa chanson. Tu es en train de saboter sa chanson. Et le morceau Tipa Tipa, là, c'est un morceau que, il paraît que quand tu chantes ça, il faut que tu fermes les yeux. Par rapport à part. Ouais, par rapport. Mo pou avansé pa pa pa, lantman, mésyé, moin ré konsian. San vréman lès moin konvoité, san mèm osi lès moin tanté. Mo pou avansé pa pa pa, sak ti bagèt ki mo brilé. Pou mo régré, pi pou mo progré. Mé donn moin le tan, donn pous moin dan néan. Moin mo fine tonbé, mé vit mo pou lévé. É dibout lo mo dé li pié, é pran simin drwat divan. Sé zot bann so pou moin sorsié dan le tan. Moin mo pa konn priyé, linivèr néna so zwé. Mé tou sak i fine sèm divan, tanpèt zot va rékolté. Kisann la kontan to progré, kisann la kontan to avansé. Moin mèm san ram mo pou ramé, mèm san lézèl mo pou anvol bien loin. Bien, bien loin. fine tonbé, mé vit moin pou lévé. É dibout lo mo dé li pié, é pran simin droi divan. Pou zot bann sou, pou moin sorsié dan lé tan. Moin, mo pa konn priyé, linivèr i néna so zoué. Mé tout sak i fine sèm divan, tanpèt zot va rékolté. Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Parapa. Voilà, pa par pa. Pa par pa. Sé pou fé sa koupé la. É ton poison i komans a frir la, hein ? Oui. Apré sa, avèk lé zangi ? Apré, nou fé lé zangi. Apré, nou fé lé zangi alor. Hein ? Sé bon. Lé zangi k'nou té alé pèsh de la rivièr lé Zangi. Ouais. Sé pa la rivièr lé Zangi. Non, sé pa la rivièr lé Zangi. Sé la rivièr Savane. Ah, la rivièr Savane alor. Dakor alor. Hein ? Ta pat lé prèt la, Mimi ? Sé bon ? Oui. Tu laisses reposer un petit peu ? Un petit peu. Un petit peu reposer. Oui. D'accord, alors, ok. Là, tu vas faire frire les anguilles maintenant, hein ? Les anguilles, ouais. Après les poissons, hein, les anguilles. Et le vindaye que tu vas faire, c'est avec mélanger le poisson et les anguilles ? Non, non, c'est vraiment... Non, les anguilles d'un côté, les poissons de l'autre côté, hein ? Ouais. É ou la koup gro lé zangi, hein, sé normal. Sa va rétrési. Ah bon ? Hein ? Moin, mi sa domann a Mimi, moin, Mimi ki sé tout la. Mimi, sé normal ke lé zangi, ou la koupé la, ou la pa koupé in pé tro gro, non ? Non, sé bon la. Sé bon la, alor. Pou vindaye, sé bon ? Pou vindaye, sé bon. Ah, dakor, alor, ok. Donk, pou vindaye, nou komans a bien fé revenir le poisson. Oui. D'accord. Qu'est-ce que tu as dans ta main là ? C'est un cari, cari poulet. Et tu mets ça dans tout ici ? Dans tout. Dans tout, tu mets ça ? Hein ? Dans tout. D'accord, alors, hein ? Et je vois un coup Momo. Momo, hein ? Il paraît que tu sais bien mettre des saris. Oui. Hein ? Oui. Donc, quand il y a une fête comme ça, c'est toi qui mets les saris pour tout le monde ? Non, pas pour tout le monde. Ah. Pour moi-même. Ah bon, et tu portes les saris souvent, toi ? Pour les prières, pour les mariages. Ah, d'accord. C'est tout. Ah bon, pour tout alors ? Oui. D'accord. Hein, il y a une question que toutes les Réunionnais se posent quand ils voient les femmes mauriciennes avec le trait rouge dans la tête, là. Ça veut dire quoi ? Qu'on est marié ? Oui. Voilà, à chaque fois qu'on est marié, on a droit au trait rouge. Et si on n'est pas marié ? On met pas ? C'est la culture indienne, ça. Culture indienne. Oui. Et le point rouge, là, sur le front, c'est quoi ? Tika. Et ça, on met ça quand ? Quand on est marié. Et quand on n'est pas marié, c'est pas grave ? On peut mettre. On peut mettre, mais généralement, quand on est marié, oui, on met le point rouge et le trait sur la tête. Oui. Voilà. D'accord. Ben, merci pour le renseignement, alors, hein. De rien. Ok. Bon, on y va, on fait la cuisine, hein ? Oui, on fait la cuisine. On continue, on continue, hein ? On continue. Eh, t'as vu, les hommes dehors, ils sont en train de boire un coup, hein ? Ouais, mon mari a tout laissé. Il a tout laissé avec toi pour aller boire son coup dehors, hein ? Bon, je vais le voir, moi, alors. Là, tu vas faire les farata, là ? Oui. Fais des boules d'abord. Des boules d'abord. Ah ouais. Et farata, c'est vraiment un truc indien, ça ? Oui. Ah bon ? Ah, les anguilles sont presque finies ici, hein ? Oui. Ah. Et là, les anguilles, il n'y a que du sel et du poivre là-dedans, hein ? Non, il n'y a pas de poivre, il n'y a que du sel. Que du sel alors, hein ? Que du sel. Voilà, que du sel, hein ? Là, on met. Voilà. Donc, tu as fait tout en boule, là, hein ? Tout en boule. Et là, après, tu vas faire cuire après, hein ? Non, on va faire écraser un petit peu. Oui. On passe un peu d'huile, on retourne un petit peu. On retourne sur le... Sur la plaque, là ? Ouais. Et tu as utilisé un rouleau de pâtisserie ? Oui. Ah bon ? Ah, c'est ça alors. C'est le rouleau de pâtisserie. Ça, le rouleau. Voilà. Ah, d'accord. Sa sé pou tapé in ti pé sur, genre, hein ? Quoi ? Pou tapé in ti pé sur Jean Ferry osi de tan zan tan, non ? Non, non, non. Non, sé pa avèk sa alor. Sé avèk kékshoz d'ot. Oui. Ah bon, dakor. Voilà, donc là, tu vas écraser. À La Réunion, les femmes tapent leur mari avec ça, non ? Non, non, non. Avec la bouche. Bien sûr, moi aussi quand même. Avec la bouche aussi ? Oui, avec la bouche. Voilà, voilà. Les paroles, des fois, c'est mieux que aller utiliser des bâtons et tout ça, hein ? Voilà. Donc, tu aplatis comme ça, là. Et tu mets de l'huile dessus ? Oui, de l'huile. Et tu plies en quatre, hein. Comme ça. Comme ça. Voilà. Et là, c'est bon, là ? Non, là, on met de côté. Mets de côté. Oui. Et puis, on va réécraser. Réécraser après. Et puis, on fait cuire. Et après, on va cuire sur cette plaque-là. Ouais, sur cette plaque-là. D'accord, voilà. Là, tu fais quoi avec ça, là ? Ça, c'est les bananes, ça, hein ? Oui. Tu es en train de râper les bananes ? Rapé lé banane, fé vinday. Pou fé vinday apré ? Oui. Non, pa vinday. Pa vinday. Poutcha. Tu vas faire quoi avec ? Un poutcha. Poutcha banane. Poutcha. Banane râpée. Banane râpée ? Poutcha. C'est avec du sucre, ça ? Non, non. C'est pas du sucre, ça, avec ? Non. C'est comme un, c'est comme un poutcha mang. Comment ? Un poutcha mang, quand tu râpes. Mang. Ouais, mais je suis pas plus avancé que ça. Poutcha mang ? Oui. Ah bon, je sais pas trop. C'est pas mang, ça, c'est banane. Laba, koman i di ? Rougay ? Rougay mang. Rougay mang, oui. Non, c'est pas rougay. Mimi, je sais pas moi, en Maurice. Moi aussi non plus, je comprends pas votre langue réunionnais, moi. Bon, ma koz kréol avèk ou la proshèn foi, hein, ou va konprann alor, hein. Alé, bon, hein, eh, mé sa va, Jean Ferry. Tu m'apprends à parler réunionnais, je t'apprends à parler créole mauricien. Lé bon alor. D'accord, alors, ok. Hein ? Donc les bananes sont râpées là, alors. Fini ? Ouais, ouais. Et il y a Jean Ferry là-bas. Jean Ferry, qu'est-ce que tu fais avec ça ? Il paraît que ça, c'était le gadiak pour boire le thé avec, non ? Ouais, là, je vais faire le truc langui, là, le vinday. Vinday langui. Ouais, le vinday langui. Donc, c'était vrai, alors. Donc, Mimi, c'est vrai. Donc, c'est vraiment lui qui fait le vinday langui, alors ? Oui, c'est lui qui fait. Ah. Moi, mon papa fait curry masala avec ça. Comment ? Curry masala anguille. Ton papa ? Oui. Ouais, il nous a dit quand on allait pêcher, là, il nous a dit. Eh ben, hein. Bon. Ah, tu fais revenir les oignons d'abord ? Ouais, je vais mettre les oignons. D'accord. Piment. Eh, mais c'est des piments, des vrais piments, ça, non ? Ah, des vrais piments. Des vrais piments ? Oui, des vrais piments. C'est pas lalo, hein ? Tout le monde est en train de dire, c'est quoi, ça ressemble à lalo. C'est pas lalo. Ça, c'est l'ail ? L'ail. L'ail. C'est pas compliqué pour faire les vindailles, non ? Non, c'est pas compliqué. Ouais. Qu'est-ce que tu rajoutes dedans ? Tu rajoutes tamarin ? Tamarin, ouais. Jus de tamarin ? Ouais. Ah, là, tu as rajouté tout de suite, là, les anguilles, hein ? Les anguilles, ouais. Donc, tu mélanges tout avec comme ça. Et ça, c'est une vindaye d'anguilles, hein ? Comme une achard, comme ça. Comme une achard, hein ? Voilà. Mais qu'est-ce qui fait le goût dedans, là ? Parce que là, tu as mis des oignons, du piment, de l'ail, de l'huile, et du safran. Et des moutardes. Et de la moutarde. Ouais, avec un peu de tamarin. Un peu de tamarin. Hein ? Et tu oublies pas de rajouter un petit peu de sel aussi, hein ? Voilà. Eh, mais c'est vite fait une vindaye. C'est pour ça que c'est toi qui le fais alors. Ah. Hein, parce que quand c'est compliqué, c'est toi qui fais. Oui. Et quand c'est facile, c'est monsieur. C'est monsieur qui fait. Hein ? Et les gens, quand ils vont te voir, là, ils vont dire qu'on croyait que toi, tu étais seulement chauffeur de camion. Non. Tu es pas seulement chauffeur de camion. Pas du tout, pas du tout. Un bon cuisinier aussi, hein ? Ah ouais. Et c'est normal qu'il y ait plus de feu sur... Non, il y a le feu. Mais le feu, il est petit, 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 hein. Sinon, ça va avoir un arrière-goût amer dans la bouche. Ah bon ? Ouais, parce que ça va un peu brûler. D'accord. Donc c'est important, alors, c'est ça le secret, alors. Le secret. C'est ça le secret, alors, hein. Faut savoir doser les feux. Voilà. Et voilà, alors. Donc là, c'est bon, là, tu laisses cuire un petit peu ? Un petit peu. Un petit peu. Ouais. Voilà. Oui. Lé for. Li va fé koi la ? Li va fé kari masala poison avèk brinzèl. Koman i di sa, brinzèl ? Brinzèl. Brinzèl, alor. Brinzèl, ouais, ouais. On dit pas bringelle ? Non, brinzèl. Non, le G ici est remplacé par le Z. Voilà, brinzèl. Il y a beaucoup comme ça, alors, ici. Ah ben oui. Non, le créole, c'est Z, le français, c'est G ? G. Ah, d'accord, alors, hein. Ouais. D'accord, donc je vais le voir, alors, hein. Ah ouais. Là, tu mets de l'huile dans ton karahi. Et ce karahi-là, lui, il a pas 40 ans comme le karahi de ta maman, ta grand-mère. Non, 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 lui, un peu plus jeune. Il est un peu plus jeune. Ça se voit qu'il est plus jeune, hein ? Ouais, ouais, ouais. Mais ici, les karahis durent longtemps, là. Ouais. Attends, je vais demander à Clifford et madame, vous, la marmite chez vous, elle a quel âge, hein ? C'est vieux aussi ? C'est vieux. Oui, c'est vieux. C'est vieux aussi, hein ? Ouais, ouais. Donc ça dure longtemps, alors, les marmites ? Il y a 15 ans, 20 ans. 20 ans, la marmite ? Oui, oui. C'est un karahi aussi ? Ouais. Ben oui. J'ai un marmite, 32 ans. 32 ans, marmite ? Ouais, un marmite, la fonte comme ça. Ah bon ? Ouais, 32 ans, ouais. Mé nou, à La Réunion, nou fé avoir, alor, parske nou, nout marmit, i dir pa lontan, hein. Bon ? Ah non, i dir pa lontan. Ah. Ah oui. Isi, lé marmit, i dir, sé pou in vi. Ouais. Parce que j'ai acheté une marmite depuis notre mariage. Depuis notre mariage, et puis, on a eu notre première fille. Elle a déjà 32 ans. Ben, la marmit ankor déza la. Ah bon ? Ouais. Ben, la prochaine fois, je vais acheter mes marmites ici, moi, à Maurice, alors. Ben ouais, c'est bon. D'accord, alors. Je vais voir Jean Ferry, moi. Ouais, ouais. Alors, Jean Ferry, qu'est-ce que tu as mis dans ta marmite, là ? Oui, l'ail, gingembre. L'ail, gingembre, pareil. Hein ? Ouais, des oignons. Des oignons, l'ail, gingembre, hein ? Et là, je vois que tu as des kaloupilé. Hein, excuse-moi, non. Kari poulet. Kari poulet. Kari poulet, oui, kari poulet. Hein ? Donc, tu vas mettre ça aussi dedans, alors ? Ouais, je vais faire tout sauter, là. Voilà. Ça, c'est le masala. Ça, c'est le masala que tu as mélangé avec de l'eau. De l'eau. Un petit peu comme Mimi a fait tout à l'heure avec, pour les bombelik, là, hein. Hein ? Ouais. Donc ça, c'est le kari po de banane, là. Kari po de banane, hein. Oui. Voilà, hein. Donc tu rajoutes ça dedans. Donc le masala ici, ça se vend en grande surface, hein. Ouais. D'ailleurs, on est allé acheter ce matin, hein. Ce matin, ouais. Voilà, hein. Et ça, après, tu peux faire tout avec ça, hein. Tu peux faire toutes les caris avec ça. Oui. Hein, oignon, ail, gingembre et kaloupilé, enfin, kari poulet, oui. Et ensuite, la sauce masala, hein. Voilà. Et là, tu laisses bien revenir. Tu rajoutes un petit peu d'eau à l'intérieur. Voilà. Et j'ai vu que tu as du coriandre là, hein, c'est-à-dire, ça, on va utiliser en dernier. Kotomili, hein, kotomili, hein, donc ça en dernier. Voilà. Et Clifford, et Madame Clifford, et la cuisine chez vous, c'est tous les jours ? Oui, tous les jours. Le midi et le soir ou bien seulement le midi ? Non, sauf le soir. Sauf le soir. Ouais, on cuisine le midi pour le soir. Oui. Ouais, et puis surtout les week-ends quand c'est les fêtes. Et oui, quand c'est les fêtes. Ah, quand c'est les fêtes. Quand c'est les fêtes, c'est spécial. Ah bon, là. Ah, et dans les familles chrétiennes comme vous, là, qu'est-ce qu'on mange quand c'est des jours de fête comme ça ? Ben, au fait, pour la Pâque, on mange l'agneau, mais pas tout le monde qu'on peut acheter l'agneau parce que c'est cher. Ah bon ? Ben, on fait poulet, on fait un peu viande de bœuf, tout ça. Ah bon, d'accord, alors. Hein, hein. Mais la fête de Pâques, les Mauriciens préfèrent les tangs. Les tangs. Tangs ? Ouais. Oui, les tangs. Ah, parce qu'on mange des tangs ici ? Ben oui. Mais si. Ah bon, on mange des tangs ici ? Oui. Ouais. Néné pointe, néné pointe. Comment tu appelles ça ? Néné pointe. Néné pointe ? Néné pointe. Ah bon, ici, nous, à La Réunion, on appelle ça ti muzo. Ti muzo, ouais. Ti muzo. Hein, ici, on appelle néné pointe. Mais les tangs, on en trouve aussi ici ? Oui. Mais maintenant, c'est un peu difficile. C'est un peu difficile. Ouais, c'est un peu difficile. Oui, c'est un peu difficile maintenant. Ah ouais. Parce que tout le monde i manz cette fois. Ah bon, d'accord. Oui, tout le monde mange. Hein, Madame Clifford, et ici, on était venu pour faire un reportage au départ sur les bichiques ici. Mais bon, c'est pas la saison parce que les bichiques, ils sont là une fois tous les 2 ans, tous les 3 ans. Il y a beaucoup de bichiques ici ? Non, pas tellement. Cette année-ci, on n'a pas vu du tout. On n'a pas eu des bichiques ici. On n'a pas vu, on n'a pas eu, on n'a pas vu. La Réunion, il y a plus beaucoup qu'ici. Hein. Mais c'est les mêmes bichiques qu'à La Réunion ? Oui, c'est les mêmes. Ah bon ? Ah, d'accord, alors, ok, alors. Mais chez vous, vous faites élevage comme si, mais ici. Non, on fait pas élevage de bichiques, ça n'existe pas, ça. Non, comme si i fé in basin, comme si, comme ça. Au bord de la rivière, il y a beaucoup de rivières, donc c'est pour ça que tous les ans, il y a des bichiques. Mais à Maurice, i fé pa sa, hein, ah ouais, ouais, comme chez vous là-bas. Et ici, les bichiques qu'il y a seulement ici à la rivière des Anguilles ? Non. Oui, à la rivière des Galets aussi. Rivière des Galets. À la rivière des Galets, mais pas la rivière des Galets de La Réunion, hein, la rivière des Galets. Non, rivière des Galets Maurice. Voilà. Et il paraît que ici, ah, je vais demander ça à Jean Ferry, hein. Oui. Eh, attends, je vais demander quelque chose. Jean Ferry, oui, tu viens à La Réunion ? Ouais, ouais. Tu viens comment ? En bus. Tu viens à La Réunion en bus ? Oui, en bus. Comment ça se fait que tu viens à La Réunion en bus, toi ? Et La Réunion, c'est tout près de Vacoas. Ah bon ? Ouais. Parce qu'il y a un endroit qui s'appelle La Réunion aussi. La Réunion. Et donc là, moi, je te demande hier, tu viens quand à La Réunion ? Tu me dis, tu viens à La Réunion en bus quand je veux. Ouais. Parce qu'il y a un endroit qui s'appelle La Réunion. La Réunion, ouais. Ah, c'est comme il y a un endroit qui s'appelle la Rivière des Galets. Rivière des Galets. Voilà, hein, La Réunion, c'est du côté Vacoas. Et ça s'appelle La Réunion. Oui. Et quand les gens disent ils vont à La Réunion, les gens croient ils vont prendre l'avion, alors ils vont pas prendre l'avion du tout, hein. Ouais. D'accord, alors, ok. Bon, ben, je te laisse finir, alors, hein. Ouais, ouais, pas de problème. Presque fini, ouais. Presque fini, là ? Ouais. Là, tu vas rajouter dans un petit instant ton poisson. Et là, c'est quoi ça que tu mets dedans ? Ça, c'est purée de tomate. Purée de tomate, tu rajoutes dedans, alors, hein. Et c'est facile de cuisiner chez vous, on n'a pas besoin de couper les tomates, hein, on prend de la purée de tomate, hein. Ah oui, modernisé. Ouais, mais tu pourrais rajouter des tomates aussi ? Ouais. Des vraies tomates aussi ? Des vraies tomates aussi. Ah oui, d'accord, alors. Voilà, là, c'est ta sauce. C'est ma sauce. La purée donne plus de jolie couleur au cari. La purée de tomate donne des plus jolies couleurs. Ben, regarde comme c'est joli, là. Je vois, je vois comment c'est joli, là. Hein ? La cuisine mauricienne, c'est bien quand même, hein ? Oui. Ouais. Et les épices, là, comme le masala, ça, c'est fait à Maurice ou bien c'est fait en Inde et puis c'est apporté ici ? Non, c'est à Maurice même. C'est fait à Maurice aussi, ici, alors. Donc, ici, là, on a acheté ce matin du masala, mais on peut aussi fabriquer le masala ? Si, on peut fabriquer. Et bien, qu'est-ce qu'il y a comme ingrédients là-dedans, dans le masala, alors ? Ingrédients, il y a de graines kotomili, il y a de petit lani, il y a de méti même, il y a du safran. Ouais, ouais. Ah bon ? Tout ça, on met dedans. D'accord, hein. Oui. Et le méti, c'est ça, hein, le méti. Le méti, oui. Le méti, c'est ça, c'est des petits grains. C'est des petits grains de moutarde, ça, ou quoi ? Non, c'est pas. C'est des graines qui sortent de l'Inde, ça. Ah oui, d'accord. On sait pas trop c'est quoi, mais bon, et donc tout ça, ça forme le masala. Oui, ça forme le masala. En fait, masala en hindi, ça veut dire mélange d'épices. Oui, mélange d'épices. Donc c'est un mélange d'épices, alors. Et donc c'est pas pareil comme chez nous parce que chacun mélange son épice différemment. Différemment. Ah, d'accord, alors, ok. Et tu as rajouté le poisson, tu m'as pas dit. Tu as rajouté le poisson, tu m'as rien dit. C'était un peu... Et tu sais qu'on fait de la télé, là, hein ? Et après, il y a des gens qui vont me dire, ah, j'ai rien vu. Donc, tu as rajouté le poisson que tu as fait frire, là, au départ, hein ? Mais oui, laisse couper. C'est un morceau là-dedans, après, comme c'est rajouté. Ah, mais c'est pas grave, maintenant qu'il a rajouté tout, hein, on va pas dire aux gens qui nous regardent qu'on va faire semblant, parce que chez nous, on fait pas semblant. Non, mais c'est ça que je suis en train de faire. Tu as rajouté dedans. Je fais pas semblant, je fais de la cuisine. Tu fais de la cuisine. C'est ça. Voilà. Et là, tu laisses un petit peu cuire après. Et après, tu vas rajouter après tes kotomili, hein, que tu as coupé en dernier. Ça, c'est en dernier. Mais c'est quoi ce morceau de piment que tu as mis là à côté, là ? Ça, c'est pour la décoration. Un petit piment à la fin, après ? Parce qu'on passe à la télé. Donc, tu fais un petit peu de décoration, alors. Un petit peu de décoration. Ah, d'accord. Qu'est-ce que tu as dans la main, là ? Les brinjelles qu'on avait fait tout à l'heure. Ouais, ouais. Hein, et donc, tu rajoutes dedans. Donc, c'est comme un cari poisson aux brinjelles. Aux brinjelles. Ah ouais, je ne savais pas que tu savais cuisiner comme ça. Quand je vois ton gros camion Renault dehors là-bas, je pensais que tu savais conduire que ton camion. Ah. Voilà, il faut bien mélanger. Ouais. Et voilà. Et tu laisses revenir après, hein. Tu vas baisser un petit peu le feu après. Ouais. Rajoute un peu d'eau. Tu rajoutes un petit peu d'eau à la fin, hein. Oui, là. Voilà, juste un petit peu d'eau à la fin pour que ça cuit un petit peu. Un petit peu. Voilà. C'est déjà prêt ? C'est déjà prêt. Voilà, quelques minutes plus tard. On éteint le feu. Ouais. Et maintenant, on va utiliser le kotomili. Kotomili. Voilà. Le kotomili, c'est tout simplement pour arroser en haut comme ça, là. Ah ouais, juste au-dessus, hein. Ouais, juste au-dessus. Ah ouais, c'est joli, hein. Mais le poisson, il est cuit parce que tu l'as fait frire avant. Ouais. Ah. Bon, Mimi, il te reste à faire quoi, là ? Farata. Les farata, parce que là, les farata, ils sont là-dessous. Hein ? Et tout à l'heure, tu l'as... J'enlève un petit coup, hein ? Voilà, là, tout à l'heure, tu l'as fait passer à la moulinette. Comment on dit ? Quoi ? Au bâton, là, ça, ce bâton-là. Ah, oui, oui, oui. Le bâton que tu frappes, genre, genre. Oui. On a passé au rouleau. Au rouleau, voilà, hein. Et là, tu vas refaire un petit coup au rouleau. On refait un petit coup et puis on met sur la plaque. Et après, on met sur la plaque. Oui. Et après, c'est bon. C'est bon. Hein ? Et ça, on va manger avec le masala après. Oui, avec le masala. D'accord, voilà. Ok. Cuisine, c'est facile ? Ouais, ma cuisine, c'est facile. Je fais deux plats en 10 minutes. Ben oui. T'as vu ? Ah, c'est facile. Ouais. T'as pris le plus facile pour toi, hein ? Non, mais... Brindaï dé zangi et puis kari masala poisson. Il y a un secret pour ça. Il y a un secret ? C'est quoi le secret ? Non, je peux pas partager le secret. Mais dis, il y a personne, il y a que toi et moi, là. Non, je peux pas te le dire. Non, mais là, attends, c'est même pas sur on. Je mets pas sur on, je mets sur off, là. C'est sûr ? Oui, c'est sûr. Tout préparer d'abord. Et puis tu passes à la table. Ah bon ? Ouais, c'est ça le secret. C'est les autres qui préparent tout ? Non, c'est moi-même qui a préparé tout. Ah bon ? Tu coupes tes oignons, tes piments, tout, tous tes ingrédients. Ouais. Et puis tu passes à la table. Voilà, d'accord. Ouais, c'est ça le secret. C'est ça le secret, alors. Mais eux, quand on fait la cuisine, on fait un bout, une autre bout, une autre bout, mais... Ah bon ? Ouais. D'accord, alors, ok, alors. Bon, ben, c'est bon, alors. Hein ? Ouais. Si c'est ça le secret. La deuxième partie, alors, hein ? Tu as laissé la pâte reposer quand même presque 1 heure de temps, hein ? Oui. Et ça, c'est ta plaque, hein ? Oui. C'est une plaque en quoi, ça ? En acier ? Non. En ferraille. En ferraille ? Ouais. Hein ? Explique voir, c'est une plaque en ferraille ? C'est une plaque en la fonte. En fonte ? En fonte, ça, ouais. Ah, d'accord. Hein, et Mimi, ta plaque là, elle est vieille aussi ? Oui, oui, ça, c'est à mon papa, ça. Ah bon ? Oui. Donc, il y a combien de temps à peu près, ça, cette plaque-là ? Ben, depuis qu'on est petit. Au moins 40 ans ? Oui. Au moins ? 43 ans, je crois. 43 ans, ça ? Oui, ça fait 44 ans. Ah, ouais, ouais, ouais. Et de toute façon, ça use pas, ça, il y a encore pour des années, des années, hein. Ça peut tenir 100 ans. Oui. Ah ouais. Peut-être Angèle va utiliser ça. Ah ouais, voilà. Ou Emilio. Voilà, tes enfants. Non, Angèle pran la marmit, Emilio. Oh, la poêle. Oui, ouais, ouais. Voilà. Et c'est toujours comme ça qu'on fait les faratas, alors, hein ? Oui, les faratas, on fait comme ça. Pas encore fini, hein ? Je prends un autre toujours. Là, tu prends un autre toujours. Gagn du temps. Pour gagner du temps, hein ? Parce qu'il faut laisser un petit peu cuire là-bas, hein ? Ah, ça gonfle, hein ? Non, il y a des fois ça gonfle, il y a des fois ça gonfle pas. Ah oui. Là, c'est bon, là, hein ? Tu as retiré, hein ? Voilà, alors. Et voilà. Eh ben, celui-là, ça a monté vite, alors. Oui. Ouais, parce qu'elle a fait le contraire. Hein. Elle a passé de l'huile en haut. Avant, il faut revirer, passe en bas, et puis on revire, on passe en haut. D'accord. Là, t'as passé de l'huile à l'envers. Hein, mais c'est mieux quand ça monte ou bien c'est pas mieux ? C'est mieux quand ça monte. C'est mieux. Là, c'est un farata avec de l'air à l'intérieur. Oui. Voilà. C'est bon. Et ça redescend après, hein ? Oui, tu peux t'asseoir maintenant. Je peux m'asseoir maintenant, tranquillement ? Oui, tranquillement. Hein, tu vas plus m'appeler pour me dire il y a un farata qui a monté. Non, non, tu as déjà vu, peut-être tout à l'heure. Bon, ben, je vais aller boire un coup avec Denis, moi, hein. Allez, va boire un coup. Moi, je bois tout à l'heure. Toi, tu bois tout à l'heure ? Oui. Mais il faut pas que tu bois comme tu as bu dernièrement, là, hein ? J'ai hérité ça dans la bougie. Ah bon ? C'est pour la veillée, la veillée Pascal. Ah, d'accord, alors, ok. C'est mon parrain qui m'a donné ça, Denis Fricot. Denis Fricot qui t'a donné ça. Et c'est un super morceau en plus. En attendant qu'on met la table, parce que là, tout est fait, là. Ouais, tout est fait. On va passer à table, là. Dans un petit instant. Ouais. Bon, ben, pour nous faire patienter, on va prendre ce qu'on appelle en bon français une patienterie. Une patienterie. Ouais, une patienterie, c'est ce qui te fait patienter quand tu vas passer à table. Ah, je croyais c'est un truc à manger, moi. Ah ben non, ça pourrait être une patienterie, hein. Parce qu'une patienterie, je pensais que c'est à base du riz. Ouais. Non, mais en fait, c'est une musique pour te faire patienter un petit peu. Ouais, mais Denis va nous partager un truc. Tu crois qu'il va le faire ? Je vais lui demander. Ah, moi, je te demande pas, c'est ton copain, ça, demande-lui. Denis, tu vas faire un truc pour nous ? Ah, pas de souci. Ok, alors, Denis. Bon. É ki la koz sa ? Aziz Mini. Oh, la poubèl a koté. Poubèl a koté. C'est pas grave, hein. Lot kou moin Milton, lot kou moin Mouzèr, antouré swadizan pou donn in ti po, kan i mèt oi pé arivé, pou moin pé vin amèr. Donn oi toi lidé, montré toi simin. Toi ki bézoin konn désidé, sali to lavi, to zom li dan to droi pou réfizé. Parfoi préférab viv pèrsonèl pou anpès la èn ki pou grandi dan to lékèr. Parfoi to bézoin konn kré distans ant bann kamwad ki pa kamwad pou to pa soufèr. Ouvèr to lizié, mèt in lakroi lo bann gran konséyé. Parske dan sa latèr isi, ras ipokrit pa manké. Mové mantalité, toi lès li par dèryèr. Pou ki in pé divan, li pa konplik to lavi. Ah, c'est bon là, tout est fait là, hein ? Tout est fait là. Tout est fait, hein ? Ça, c'est quoi ça ? Banane râpée. Banane râpée, j'ai pas vu, mais tu as fait ça comment ? Comme une vindaye, vindaye ? Non, non, j'ai râpé la banane. Et puis, j'ai préparé l'ail, comment ça s'appelle ? Safran, oui, et moutarde. Oui. Comment ça s'appelle ? L'ail. Ah, d'accord. Et de l'huile. D'accord. Mais quand on regarde comme ça, ça ressemble à un petit cari bishik. Ah bon ? Ouais. C'est un cari bishik. Ben oui. J'aurais dit que j'ai un cari bishik. On passe à table ? Allez, on passe à table dans un instant. Ah ouais. Et qu'est-ce que tu fais avec tous ces alcools dans la main, là ? Soulard. Ah ouais, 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 ouais. Parèy, koman parèy ? Ma flèt de soulard. Ouais. Bon, la table est prête là, hein ? Oui. Donc on va manger dans un instant alors, hein ? Ah oui. Tout est bon, hein ? Ah ouais ? À Maurice, on dit créole la faim. Créole la faim ? Ah oui. Il a dit à Maurice, on dit créole la faim. Créole la faim, toujours. Créole la faim alors. Ah oui. Et toi, c'est comment ton nom ? Kerry. Kerry ? Ouais. Et toi, tu fais quoi, toi, dans la vie, généralement, ici ? Ah, je suis mécano. Et tu répares quoi ? Les bateaux. Les bateaux ? Ah oui. Ah ouais, quand j'ai une panne sur mon bateau à La Réunion, je t'appelle ? Ah ben, sans problème. D'accord, alors. Ok. Ok. Très bien, alors. Et tu marches beaucoup avec ce monsieur-là, toi ? Ah ben oui. Hein ? Ce monsieur-là ? Hein ? Vous connaissez depuis longtemps ? Ah, très longtemps. Très longtemps ? Très longtemps. Vous avez fait beaucoup de soirées ensemble ? Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Non, parce que chez vous, on parle pas de journée, on parle de soirée. De soirée, oui, ouais, beaucoup de soirées. Parce que Denis Fricot, c'est un homme de la nuit. Ah oui. Normal, quand on chante et qu'on fait de la musique, on est quelqu'un de la nuit. Ah oui. Voilà, hein. Et donc, tu le suis ? Toujours. Toujours ? Toujours. Et tu arrives à réparer le bateau après la journée ? Ah oui. Toujours ? Toujours. Ouais. Et tu répares quoi comme bateau ? Des thoniers. C'est quoi ça ? Ah, les thoniers. Ouais. D'accord, donc les gros bateaux dans le port, à Port-Louis, là-bas ? Voilà, ouais, c'est ça. Ah, d'accord. Mais c'est des gros moteurs, ça. Ah, bah oui. Donc il faut rentrer dedans. Les pistons, ils sont énormes, ça. Ah oui. Quel diamètre à peu près les pistons, là ? Ah, c'est énorme. 30, 40 centimètres ? Ah, voilà, ouais. Ah, ouais, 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 ouais. J'ai toujours été en admiration devant ces moteurs-là. Ouais. Ouais, ouais, on peut faire beaucoup de choses avec ces moteurs-là, hein. Ah oui. Ah, super, alors. Bon, ben, on va manger, alors, hein ? Ah, ben oui. Hein, parce que bon appétit. Merci, merci, merci à toi aussi. Merci. Hein ? Ok. C'est quoi ça que tu as dans la main, là ? Kari banane. Kari po de banane. Oui. Hein ? C'est ça le kari po de banane, hein ? Oui. Avec les bombiques à l'intérieur. Bombi. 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 Moi, je fais comme mon père, il me disait toujours bomlik. Moi, je dis bomlik. Mais c'est bomli. Bomli. Bomli, hein ? Ouais, bomli. D'accord. Bon, ben, on va manger alors, hein ? Bah si. Ok. Bien. Déboucher une bouteille de vin sans débouche-bouteille. Et tu prends une chaussure, tu mets à l'arrière, et puis tu tapes dessus. Ah là là, ah là là. Et tu crois que ça marche ? Ah oui. Ça marche ? Mais il faut des gros mains comme toi. Ça va d'abord, hein, trop plat. Non, tu mets tout bien dans la position. Non, Jean-Ferry, tu as pas un débouche-bouteille, non ? Ah, mais nous, les Mauriciens, on n'utilise pas ça, nous. Tu utilises pas ça, toi ? Non. Hein. On fait le kung-fu avec. Tape derrière. Tape derrière. Bon, allez, bon, alors, ok, alors. Ouais. Ok. Regarde, regarde. Hein, il y a Denis Fricot qui essaye de déboucher une bouteille. Hein ? Allez. Ouais. Ma bezoin gro la min. Ah, ça marche pas. Ah, si, que moi, je vais dans le T'as pris du poisson, la liste ? Avec le riz. Ouais, tu prends dessus. Ok. Hein ? Je t'en prie. Maman, maman, une grosse blague. Attends, viens, maman, là. Mets pas des mains pour moi. Eh ben voilà, on était à l'île Maurice dans cette émission Plaisir Créole sur Piment TV avec Jean Ferry et puis avec Mimi. Enfin, on l'appelle Mimi, mais son vrai nom, c'est Jasri. Jas, hein ? Jasri. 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 J'arrive pas trop à prononcer, mais Mimi, c'est bien aussi, hein. Voilà, voilà. On a cuisiné beaucoup aujourd'hui, hein. On a cuisiné des bonmli, hein. Après, on a cuisiné aussi des anguilles qu'on allait pêcher. Et du poisson aussi. Après, de la peau banane. Oui. Et après, on a fait quoi encore ? Des faratas. Des faratas. Des faratas, hein. Le riz. Le riz aussi, hein. Salade concombre. Salade concombre. Banane râpée. Banane râpée aussi, oui, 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 oui. Ben, ok alors. Ben, on dit tout le monde bon appétit. Bon appétit. Hein ? Et on donne le bonjour de l'île Maurice. Et on se retrouve à très bientôt, d'accord ? Ok ? Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.